Ce poème, écrit par Paul Verlaine et présent dans le recueil Parallèlement sorti en 1889, est un poème, dit-on, qu'il a écrit après avoir su, la mort de Rimbaud. Son titre, Letty et Errabundi. Les courses furent intrépides, comme aujourd'hui le repos pèse. Par les streamers et les rapides, que me vaut cet atome obèse ? Nous allions, vous en souvient-il, voyageurs où ça disparu, filant léger dans l'air subtil, deux spectres joyeux, on eût cru. Car les passions satisfaites, insolemment outre mesure, mettaient dans nos têtes des fêtes, et dans nos sens que tout rassure. Tout, la jeunesse, l'amitié et nos cœurs, que dégager des femmes prises en pitié et du dernier des préjugés. Laissant la crainte de l'orgie et le scrupule au bon ermite, puisque quand la borne est franchie, Ponsard ne veut plus de limite. Entre autres blâmables excès, je crois que nous bûmes de tout, depuis les plus grands vins français jusqu'à ce faro, jusqu'au stou. En passant par les eaux de vie qu'on cite comme redoutables, l'âme au 7e ciel ravie, le corps plus humble sous les tables. Des paysages, des cités posaient pour nos yeux jamais là, nos belles curiosités eussent mangé tous les atlas. Fleuves et monts, bronze et marbre, les couchants d'or, l'aube magique, l'Angleterre, mère des arbres, fille de beffroi, la Belgique. La mer, terrible et douce, au point, brochait sur le roman très cher, qui ne discontinuait point notre âme, et quid de notre chair ? Le roman de vivre à deux hommes, mieux que non pas d'époux modèles, chacun ôta versant des sommes de sentiments forts et fidèles. L'envie aux yeux de basilic censurait ce mot d'écho, nous dignions du blâme public et soupions du même fricot. La misère aussi faisait rage, par des fois dans le phalanstère, on ripostait par le courage, la joie et les pommes de terre. Scandaleux sans savoir pourquoi, peut-être que c'était trop beau, mais notre couple restait quoi, comme de bons porte-drapeaux. Quoi, dans l'orgueil d'être plus libre que les plus libres de ce monde, sourds aux gros mots de tout calibre, inaccessibles aux rires immondes. Nous avions laissé sans émoi tous impédiments dans Paris, lui quelque sot berné, et moi certaine princesse souris. Une sotte qui tourna pire, puis soudain tomba notre gloire, tels, nous, des maréchaux l'Empire, déchus en brigands de la Loire. Mais déchus volontairement, c'était une permission, pour parler militairement, que notre séparation. Permission sous nos semelles, et depuis combien de campagnes ? Pardonnâtes-vous aux femelles ? Moi, j'ai peu revu ces compagnes. Assez toutefois pour souffrir. Quel cœur faible que mon cœur ! Mais mieux vaut souffrir que mourir, et surtout mourir de langueur. On vous dit mort, vous ? Que le diable emporte avec qui la colporte la nouvelle irrémédiable qui vient ainsi battre ma porte. Je n'y veux rien croire. Mort, vous, toi ? Dieu parmi les demi-dieux, ceux qui le disent sont des fous, morts, mon grand péché radieux. Tout ce passé brûlant encore dans mes veines et ma cervelle, et qui rayonne et qui fulgore sur ma ferveur toujours nouvelle. Mort, tout ce triomphe inouï, retentissant sans frein ni fin, sur l'air jamais évanoui, que bat mon cœur qui fut divin. Quoi ? Le miraculeux poème et la toute philosophie, et ma patrie, et ma bohème. Mort ! Allons donc, tu vis ma vie.